Yango bachwi hinkhe kheramuk chok tongo. Haikhe, o, ikla sa mankha. O, ya, ya, se bai di, waru. Ha, choi tang kha. Ya, kheramuk jat. Obo da bondo hi. Waisa nuya khuna. Nono kheramuk no. Ang bono nukha, hai bono saimiya ta bono chao rok nai. No, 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 no. Thongnai. Tor, tor, oh, oh, ma. Tam khaijak no. Ha? Buko kheramuk, o, naigadi. Nugwi mankha na noro yango bachwi kheramuk chok tongo iko nai nigadi. Ma iko. Tini o koita rok manno? Naigana khuna. Tate ekta jaga. So guys, norok tini kheramuk chokmani vlog nai tongdi, norok sao Da Longri me biyang kuma kha nini channel ni mung ponto si pogoi thaka sao. So ani duita channel kumajak, je channel tongmani oro nok tabuk dal bidal ni video kwtal kwtal nugwi manai channel o kwtal khe channel no subscribe khai ridi tebo chwng kheramuk naituk gana kha tongdi. Ko yango bachwi hinkhe kheramuk chok tongo. Mane bachwi khe ochai ang khai baruata. Ang hinkhe yango sabo tubuna bagwi rohorjak rignai omanno. Chwng tebo location nai tonijak do, yango bo tongo iko. Iko. Iko atwi khe waka khai chwng advance nai tonjak. Bwswk mano maya saimiya. Agi chwrai phuru baluk suka kheramuk chokya, je chwrai phuru 6-7 bosor, 8 bosor rok phuru je kheramuk chokmani aboni ulo tei chokjak ya. Bachwi khai koi bosor ulo kheramuk chok tong saka de? Thanai bosor cho chok khano? Taklai no na? Aswk bosor ni ulo. Nini bo kakhna le 10-12 bosor o. 10-12 bosor, 15 bosor kai tongkha. Agi rogo busuk koi kheramuk chok hoisa thogo hai se ekdom. Kuthung pan se phainchwlok thango ekdom buphang bai ako bai sokka hwnkhe to bahai mamang se khuktwi ma monogo. अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। Duita ma khana ta ba. Chwla mang si, o bwrwi, bwrwi ya chwla no. Di dodi. Sabul tudi ler sukai ko kheramuk nai phidi, nung waisa jiboni nukya khuma nai phidi. Tignai umani phai tong sabul tui. Nung nukya khuda waisa ba? Obo da bondo hi. Waisa nukya khuna. Iko abono no kheramuk no. Ang bono nukha, hai bono saimiya ta bono chao rok nai. Naila. Chai da mono no. Manglak da. Ari nung waisa chakha hwnkha. Himdi himdi tha. Hori sabul hori. Phari phari. Iko iko. Ang naimani. Iko aro no. Obo se. Dolo kheram bo hakor bo kintu baksa. Khi hayung tongo. Ore baksa kar bai. Mane bo khi ka hwnkhe khebo rong ko ya da aptwi nong tongo iko same to same. Hwnkhe leptin gana rogo tasuk de ko khi rok pa nong mano. Amo khai hatung se amo. Oro khai pura guarantee rimano je obo kheram bo wngna hwnna. Naidi. Naidi butwi wng to. Ma, oh, iko, iko. Iko, pura. Yang taklai bosoni norong bising sabo sabo kheramuk chakha o comments khai sadi. Agi rogo to Durga Puja ni season rogo se kheramuk manthogo. Tao khai season lai si kheramuk. Yang. Yang. Guys, aswk hakor khurka. Non tini phiyok ya biyang de thang. Tha choknai hima hai khe khur toni khe ble nung ba. Ari ha norom ya diba hala gojo. Ya, kheramuk jat. Anja khai ko na hala. Ui kong. Pek khna nai di. Ye. Ang yango jesu hakor chogo bo aswk no. Khurui tongo na hari. Nwng bono karna bagwi da aswk khe hakor chok khikha. Oh, bini yathek kunu se kwrwi kha. Aswk kharka bo. Bang bai kaham khe manjak kha tei sung la khamung naituk suka ta. Bini yathek rong nang. Iko, hori, gojo hori. O sachi khe ses. Bono chongna bagwi bo da aswk khe kosto ma khaile. Guys, tinta ma kha. De, rom de. Tha. Tao khe yang nainai, yang phaising to chok kha, hwnkhe yang o koyekta naijak, bachwi da chok kha saimiya, bo to yang thaka chin saka. Asani, twi kholsa nung khikna. Kheramuk masa chok thani aswk khe kosto saila kwrwi. Ei ko bachwi dori dori. Ei ko. To lama phaimiya bla jora. Phainai phainai atka sa nukjaknai. Bikha kwrwi oro. Abo ha bai kuphungjak tin tokha. Kwrwi oro khaka bo ada jana hoka. Ayang ni manliya tabuk oro basui tei kaisa nukha nok gana no oro chongnai hwnkhe yang nugwi mankha na. Obo khai chini lama gana no obo hwnkhe twi bai romnai do. Kheramo romnani kaisa hwnkhe chogoi tei ekta twi bai tei kaisa hwnkhe horo khikroma hai khe kari cheng khe kari cheng kari cheng khe waisa damra bai chok khe romnani o tinta option tongo. Hwnkhe basui choka tha twi nai phegena do. Oh, mankha bwlaswk. Teibo tongkho. Mankha, mankha. Hey. Ai tam. Mankha, mankha tei kaisa. Balti bai twi tukha nok gana ba hakchal hwnkhe twi bai kosto wngo. Ang ongkho puro bahar romdi ko. Ang obo le romya kiro. Khainai do. Twi jekha habu. Asa hakur kuthuk to bongni. Eh, choi thangkha. Hindi. Mokha bokhok se koso. Ma mankha nwng khai. Bole chibu hakor singna su kotorma kirima sincha. Ei, iko, iko, nukha da? Ahode, ahode. Abo damra bono chokoi yaisa no bini hakor tei hamya jak khe ma khaina. Ongkhor yang tokha de tala abo. Ei, ei, ei. Oh, sinadi iko. Oh. Iko bo kwrwi da? Iko oro naidi. Busuk kupla. O bai lathi khe yakung kaham. Abo sibai khidi. Iko wakhi iko. Ekta, duita, tinta, charta, pasta, soita, satta mankha. Haikha, o, ikla sa mankha. Aiya, ki thang thang. O, ya, ya, sibai di, waru, buino. Eh, tei kaisa mankha. Tabuk yango tei masa twi bai romgana. Iko ko, o. Oro si, o. Ma yang biyang twi phaisa. Biyang twi se ongkhoro. He, o, he, hako duita yang bai yang, oi ko, yang hapkha angka. Twi yang thango, bo yang ongkhoi phaikha ta, iko. Allah. Gai, tini chwng kheram bo puila bla atta mankha. Nok gana gini naitungmani bisingtwi. Hingke guys, nok tini video comment khaidi. Chwraini simi tabuk suk jora norok waisa phano kheram oro de rom kha chara chakha bo norok comments khe sadi. Yang hwnkhe chini thumbnail ni bagwi tai ko. No, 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 no. Na, na, na. Wah. Thongnai. Tabuk yango nugwi mankha na yago kheram bo baja khaijak, hingke tabuk chanai. Bo baja khaijakma hingke bachwi bo narwkha bokhorok. Aswk khe thogore seriously tei kaisa chagana tongo de. Ye, bokhorok bo chago. Ma, bokhorok tei bo thogo.